Af því með að fer mig yfir núna, þetta nú ekki langur tími til að fara yfir allt þetta kerfi í neinum smáatriðum. Það sem að ég ætla að einbeita mér að í þessari kynningu að fara bara yfir ferlið sem slíkt og fyrsti hlutin af hérna handbókinni lýsir ferlinu sem sé yfirlit yfir áallana gerð og í raun og veru ætla ég bara að fara í gegnum þetta á skjánum og hérna síðan þegar þið farið svona að vinna betur í þessu að þá og við myndum væntanlega halda örnámskeið úr svona afmörkuðum köflum þar sem við förum þá nánar í smáatriðum í hvernig vinnan gerð. Nú, fyrst skulum við líta aðeins á uppsetninguna og kannski eru ekki allir búin að setja eða komin með uppsetta fjárhagsáætlana kerfið. En við kíkjum svona aðeins á uppsetningar hluta svo að við glöggum ykkur aðeins betur á þessu. Við skulum taka 2017 hér. Hérna Hérna þessi bara fyrir hvert ár þá gerð uppsetning fyrir árið. Þá hvaða áætlun lögð til grundvallar áætlunargerðinni. Og það oftast það sem við köllum viðauka áætlun sem lögð til grundvallar. Það í raun og veru eða útgönguspá, þetta svona hvað menn vilja kalla. En ef menn eru að vinna viðauka og bóka viðauka og gera það allt jafnóðum og menn vita um breytingar, hvað var það fjárhagsáætlun og rekstur umhverfi, að þá ætti viðauka áætlun að vera nokkurs konar útgönguspá á hverjum tíma. Nú, þetta á að vinnast í fjárhagsáætlun 2017, seinasta uppgjör sem er þá haft til hliðsjónar er þá 2015 og þetta eru uppgjör hérna úr uppgjörskerfinu efnahagur og sjóðstreymis yfirlit. Nú, hérna eru settur upp ákveðnar afmarkanir, til dæmis eins og fyrir handbært fé. Nú, áætlunar vöktun, afmörkun, við getum fyrir kannski aðeins betur í hvað það seinna. Nú, millifærslulyklar fyrir tekjur, þeir eru hér tilgreindir, millifærslulyklar fyrir gjaldahlutan hér og síðan eru þá framkvæmdalyklar. Þetta nýtt, við komum að því hvað það gerir. Nú, síðan eru vinnubækur, það eru vinnusvæði fyrir vinnubækunar og hvar við ætlum að geyma vinnubækunar þegar við erum búin að afgreiða þær. Vinnubækur eru í raun og veru Excel-skjöl sem hægt að búa til. Og síðan er þetta skilgreina hvaða lyklar eiga að vera ritverðir og það er oft eins og millifærslulyklar og launalyklar og annars slíkt sem við viljum ekki að kannski forstöðumenn fari að gera neina áætlun á. Nú, grunngögn efnahags, það er uppruni. Þetta er á fyrst og fremst við hvernig við ætlum að vinna inn og stofna hérna efnahags áætlunina. Og síðan hérna smá stutt hvaða framsetning. Uppgjörs yfirlit, það er þá rekstrarreikningur. Það er hægt að búa til sína útgáfu af rekstrarreikningum og haft þá mismunandi. Ef við kíkjum að það sem við köllum ramma áætlun,
þá er það rekstrar reikningur sem að er já, bólgin út sprengtur daldið eru fleiri hérna og svona meiri dítelar í honum. Eins vegar ef við förum og skoðum rekstur hér að þá er það svona hefðbundnari framsetning sem við sjáum í ársreikningu og öðru slíku. En þessi hér er svona til þess að við gefa ítarlegri upplýsingar þó að við séum kannski ekki að nota hann í ársreikningu eða birtingu. Í raun og veru hægt að búa til eins margar útgáfur og með vilja. Nú, þetta er efnahags- og sjóðstreymis uppsetningin. Hún getur verið svona daldi flókin. Ég ætla nú ekki að fara neitt sérstaklega mikið í hana en þetta er bara hvernig menn skilgreina það og hvar þeir taka upplýsingarnar. Síðan er það sem við köllum málaflokka til birtingar. Þetta er hvernig við skilgreinum þá sjóðina, þessi samstöð A og B og síðan alla sjóðina. Og þetta er til þess að fá yfirlitsmyndir eins og við munum sjá eftir svona rekstrar yfirlit og efnahags yfirlit. Þá fáum við sem sé rekstrarreikning niður á hvert sjóð fyrir sig í einu skjali. Nú svo eru það sem kallað rammalykla. Og rammalyklar eru lyklar sem eru samandregnir. Ef við kíkjum bara á hérna fyrsta rammalykilinn útvarpstekjur, þá er það samantekt af fjárhagslyklum samkvæmt þessari afmörkun hér. Rammalyklar tengjast fyrst og fremst uppgjörslyklum sem síðan aftur tengjast fjárhagslyklum og þó þetta líti út svona frekar flókið að þá er þetta í sjálf sér ekki flókið í uppsetningu því að þetta er bara skilgreint svona, farið í gegnum upplýsingalyklana og sagt ok, hvaða rammalykill til er þessi uppgjörslykill. Og síðan þegar búið er að setja það á alla og þá er keyrð þessi aðgerð að uppfæra uppgjörs- og bókhaldslyklaafmörkun og þá býr hún til allt þetta dót hér. Þannig að það er ekkert mjög þannig flókið í uppsetningu. En ramma lyklana erum við að nota bæði í ramma áætlanagerðinni og eins til að geta birt sem sé reksturinn á svona samanþjappara formi heldur en vera með alla fjárhagslyklana. Við erum kannski með 200-300 fjárhagslykla og við týnum okkur náttúrulega í þeim fljótlega. En við erum kannski skilgreina hér 30, 20-30 rammalykla og þá fáum við svona yfirlitsmyndir oft miklu svona einfaldir og skýrari í yfirferð. Nú, snúum okkur þá að áætlanagerðinni sjálfri. Hér eftir erum við með það sem kallum ramma áætlun. Það er engin sem sé nauðsyn í sjálfu sér að gera ramma áætlun við áætlanagerðina. Það er svona bara valkostur sem að gefa manni kannski ákveðna kosti. Hérna sjáum við nokkrar ramma áætlanir og hérna ef við ætlum að skoða þessar hérna tvær. Hérna er þá ramma áætlun 0, grunn áætlun fyrir 2017. Það er sú áætlun sem er lögð til grundvallar áætlanagerðinni. Og það er þá áætlun 2016 með viðaukum.
sem er þá árið 2016 og hér er sem sé áallun 2016 með viðaukum, hún er þá útgönguspáin fyrir 2016 á þeim tíma sem að hafist er handað við áallun gerðina. Síðan er gerð sviðmynd eða sviðmyndir, getum gert margar sviðmyndir með mismunandi forsendum og við skulum aðeins kíkja á hvaða forsendur hafa verið settar hér á þessa áallun og hér er þá forsendu uppsetningin sem slík nú núl, hérna þetta framkvæmda röðin og hún stýri því allt sem aftar í framkvæmda röðinni hún yfirskrifar það sem hugsalega kemur framar og hér núl þessi að fyrst í framkvæmda röðinni það bara almenn hækkun 3,90% á alla liði allstaðar. Síðan farið að tiltaka aðrar breytingar sem eru þó ekki 3,90% breyting. Og hér gert það fyrir að útvarstekjur hækka 6,3% og jöfnunarsjóður sama og svo framvegis. Síðan einnig hægt að setja inn upphæð og það þá ef að menn að bæta inn eða taka út einhverja einskiptis upphæðir. Það voru 10 miljónir settar í þetta árið. Næsta ár viljum við taka það út í áætlanagerðinni. Nú síðan hægt að setja þetta niður á rammalykla, aldrei neðar en það. Og síðan hægt að tilgreina deildarafmörkun og svo framvegis. Til dæmis hér launum gjöld almennt 3% en í þá grunnskólum þá það 5,5% svona nálgun. Nú þegar forsendurnar eru komnar þá náttúrulega bara að upprekna og síðan að birta niðurstöðurnar og þá hægt að birta þær á nokkra mismunandi hætti. Og hérna í raun og veru þá málaflokka yfirlit, síðan hægt að brjóta þetta niður á deildir og niður á ramma lykla. Hér hægt að kalla inn samburði til hliðsjónar og ef við segjum bara, kannan þetta í hinu röðinni, ætla að hafa þetta 0 fyrst, og síðan við þá 17 Síðan getum við tekið til dæmis uppgjör, þegar það uppgjör, ársuppgjör sem við vitum til hliðsjónar og annars slíkt. Erum við með það hér, kannski? Æ, það skiptir ekki máli, það getur gott. Og hérna getum við síðan farið og sett inn, ok, ég ætla að fá prósentur eða ég ætla að fá upphæðamun til að sjá hvað hlutnar eru. Hér þá líkil deild eða málflokk. Þetta getum við að sjálfsögðu tekið út í Excel. Nú, önnur framsetning hreinlega bara rekstur reikningur. Og þá getum við valið í raun og veru hvaða mynd við viljum hafa á þessum reikning.
síðan getur við sagt, ok, nú ætlum við að fá rekstrarreikning fyrir grunnskólan. Þá þetta rekstrarreikningur fyrir grunnskólan. Eða þá fyrir bara fræðslusviði sem í heilsinni. Þá þetta fyrir fræðslusviði. Þannig að svona svona mjög auðvelt að hérna skoða ákveðna deildir eða málflokka og síðan hægt að vera með þá samanburð við áætlun 2016 eða 2017, sjá mismunina í bæði upphæðum og sjá svona hvað gerast og svo ef menn vilja fara að vinna þetta frekar, þannig getur maður sett ok, eða fara í forsendur, breyti í forsendum, uppreikna og þá uppreiknast hér, þannig að það er auðvelt að leika sér með tölur fram og tilbaka varðandi hérna verðbólgu eða gengisþróun og launaþróun og annað slíkt. Þessi ramma áætlunum sem slík, hún er hugsuð til að syns ég að setja fram fylgsmyndir á fljótlegan og einfaldan hátt til þess að sjá stóru myndina og síðan að vinna hana þá nánar en vera þá komið með ramman fyrir áætlanu gerðina þannig að þinn rekstra niðurstöðan sýni hvað maður segja ásættanlega niðurstöðu. Nú, aðgerðurnar sem eru hér, sjálfur sér, það er að gera ramma áætlun út frá uppgjöri, seinast ársuppgjöri eða eitthvað slíks og nota hana þá í samanburð. Það er að gera ramma áætlun út frá fjárhagsáætlun, eins og við erum að gera hér. Og síðan þegar búið er að gera ramma áætlunina og svona þá er þetta, syns ég, gera fjárhagsáætlun út frá rammaáætlun. Þessi skila til baka fjárhagsáætlun sem er þá komin niður á fjárhagsregla. Þannig að látum þetta duga varðandi rammaáætlanir og núna ættu sem sé þegar við erum búin að gera áætlunina út frá rammaáætlun og þá ætti hún að vera komin hingað í þetta form hér sem við þekkjum öll og hérna síðan vinnum við áfram nánar með þessa áætlun hér. Þá er vinnan sem sé aðlega þrennskonar eða fernskonar segi ég. Sem sé það er að sem sé vinnubók áætlana og þá er þetta búa til stofna vinnubók og síðan hérna og síðan senda þannig að þetta eru sem sé allar vinnubækur hér ef við skoðum hérna eina sem er svona með ykkur eftir hérna Þólp leikskóla að þá lítur vinnubókin svona út. Hérna erum við með upphaflega áætlun það sem við lefum þetta grundvallar síðan er þetta staðan eins og hún er í bókaldinu síðan er upphæð áætlunnar eins og hann er núna og hérna er þetta sjálf þegar að bóra sig niður í áætlun og fesslunar sem eru þannig á bakvið. Síðan er þetta upp að þegar vinnubókin er stofnuð og þegar hún ef hún er ekki eins og upp að áætlunum núna þá hefur áætlunin breyst eftir hún hafa stofnuð þá hérna er það dæmum að vinnubókin er í sjálf sér hálfónýtt vegna þess að þá er hún að uppfæra tölu sem er ekki eins og hún átt að vera. Nú þetta er bara breytingar upphæðin sem er sveginin og þá er þetta samtalstala og síðan er þetta skrifa útskýringar á því.
Síðan er þetta að sjá hér að hérna var Excel-skjal búið til þennan dag. Það var lesið inn aftur þennan dag og hún var bókuð þennan dag. Þannig að það er þetta að fylgjast vel með framgangi sem sé vinnubókarinnar, hvort að það ekki nöðsynlegt að búið til Excel-skjal, það þetta bara breyta inn í beint hér og uppfara. En ef það á að senda þetta til föstuð mann og að þá mjög fínt að búa til lagsturskjál og senda það til þeirra og þeir uppfæra það eða breyta og gera og síðan það bara lesið inn aftur og hérna og síðan uppfært. Nú, hérna sjáum við það að til búið til lagsturskjál, þá getum við að opna lagsturskjálið. Hér því að hún geymir hvað það staðsett og það hérna þá á geymasvæðinu. Þetta þá eins og öxiskjæli lítur út og hérna síðan eru þá breytingar hér og síðan eru þá athugasemdir af hverju þessi breyting þessar breytingar eru gerðar. Nú, eftir við lesum inn skjalið að þá sjáum við að samtalsbreytingar upp á þessa hér og heilt að niðurstöðu. Þannig að þessu tilhelli þá hafa rekstra niðurstaðan orðið betri með breytingum, þannig að það góð mál. Hérna þetta þá að segja, ok, við komum að halda sér innan ramma sem var ákvarðar upphafi eða hann að fara út fyrir ramman og þá að hverju við komum til þar á því og síðan þá aðrættu bókað inn í áallunum sjálfa að segja ok, þetta allt í lagi, þetta raunhæfa breytingar og svo framvegis. Nú, vinnubókbækurnar geta litið mismunandi út sérstaklega þegar spurningin hvort það eru sem sé mánaðar bækur. Hérna vinnubók sem er unnin út frá mánaðar skilgreiningu og þá lítur hún öðru sig út og þá hver dálkur einn dálkur fyrir hvert mánuð og síðan þetta heildartölur hér. Þegar sem sé búið að samþykkja fjárhagsáætlun og farið að búa til dreifða áætlun þá þetta að dreifa áætluninni samkvæmt reynslu fyrri árs. Síðan hægt að búa til sem sé vinnubækur fyrir hverja deild fyrir sig, senda út að sem að þá fórstöðuminn geta breytt dreifingunni á mánuð ef þeir sjá þörf á því. Sérstaklega varðandi ákveðna kostnaðarliði sem að voru í fyrra á þessum tíma en þurfum ekki endilega vera á sama tíma á næsta ári. Hér þá alltaf sjá samtalsmismun og ef hann þá hefur breyst og þá þarf að gera grein fyrir því af hverju það er. Nú ferlið í sjálfu sér að stofna vinnubækur og þá höfum við nokkra möguleika í stöðinni. Það er náttúrulega fyrst og fremst bara nafn áætlunar. Síðan þetta að gera mismunandi tegundir af vinnubókum. Fyrsta lagi þá á deildir. Þá kemur ein vinnubók per deild. Síðan þetta að velja vinnubók per fjárhagslykil. Og þá tiltökum við hvaða fjárhagslykil við ætlum að fá. Eða hvaða fjárhagslykil við ætlum að fá. Þetta svona að þá erum að taka kannski eitt fjárhagslykil í gegnum alla deildirnar. Eins og kannski tryggingar eða einhverja svona ákveðna hluti sem að eru gerðir hérna
hjá kannski fjármálastjóra eða eitthvað svo leiðis. Og síðan er að dags af, nei, deildar afmörkun, þá getum við gert fyrir kannski einn málaflokk fyrir sig. Og þetta er svona meira að nota þegar við gerum efnahagsáætlunina. Nú vinnuvalkostir eru hér, þá annarkvæmt erum við að taka bara áætlan ferðafærslunar sem eru eða fá færslu á alla fjárhagslykla hvort sem við erum með áætlun eða ekki. Síðan er þetta svona keyrsla sem hægt er að keyra til þess að svona yfirfara það að við séum öruglega að áætla á alla lykla. Þannig að finnir hún fjárhagslykla sem eru með hreyfingu í ákveðinni deild, en það er engin áætlun til á það. Og sér, ok, erum við að gleyma þessu eða á þetta ekki að vera? Nú, síðan er einu verið, annarkvæmt er þetta rekstrar vinnubók eða efnahagsvinnubók, og síðan er þetta hægt að afmarka sig á hvaða deildir eða málaflokk eða á að gera vinnubækur fyrir. Þannig að þau eru búin að stofna að þá hérna stofna vinnubækunar, þá er í raun og veru að þá ef að senda það út til forstöðumanna, þá stofnum við exiskjöl. Síðan þegar þau koma tilbaka aftur að þá eru við lesiðin inn, þær kannski yfirfardar og síðan eru það bókaðar í fjárhagsáætlunina sjálfa. Nú, síðan eru oft svona, já, kannski vinnuferlið er þannig að þið búið til vinnubækur, sendið þær út og slíkt, og meðan þið eru að bíða eftir að forstöðumenn vinnubækurnar sínar, að þá er hægt að fara í aðra hluti eins og millifærslur ársins. Hér er form sem er sett upp til að höndla þær og enn í sjálf sér má þetta lesa það inn á Excel eða eitthvað svo leys. En hérna erum við að reyna að tryggja millifærslurnar fari gjaldamegin á gjaldadeild og lykil og svo er upphæðin og síðan hver fær tekjurnar. Þannig að hérna erum við að tryggja það að allt sem er tekjufært er líka gjaldfært og hérna er raun og veru hægt að taka þá 2017. Hérna er hægt að skipta þessu upp í ákveðna tegundir. Og það er þá eins og innri leigu, leiga húsnæði, tækja, vinnu, hlutdeildir, rekstur og svo framvegis. Og það hefur engan svona funksjónal gildi í sjálfu sér, heldur bara til þess að geta flokkað og til þæginda í sjálfu sér við hérna gerð eins og hlutdeildir, rekstur. Það er bara hlutdeild rekstri og get bara klárað þá hluti og svo síðan get ég snúið mér að öðru. Hérna get ég reiknað út hvaða tölur eru, hvaða marga færslur eru varðandi þetta og svo framvegis. Síðan er hér bókun og hérna er þetta að segja í sjálfu sér að þetta séu fastar mánaðarlegar færslur sem þýðir það að það er hægt að bóka það úr þessu í mánaðarlegar. Síðan eru þá breytilegar og það eru eins og vinna í ávaldahús og annað slíkt sem að koma inn í gegnum þessi verkbókaldið og svoleiðis. Nú,
aðgerðirnar sem eru hér, það er sem sé mánaleg bókun sem er þá bókuð eftir þessum mánaleg bókum. Síðan er að uppfæra bara áallun og það er í raun og þetta að uppfæra áallun aftur og aftur. Breyta og uppfæra, breyta og uppfæra, það er svo sem engin það. Síðan ef að áallun er búið að samþykkja og við erum konur út í viðauka áallun og við þurfum að breyta millifærslum út af breytingi í rekstri eða einhverju þvíleiku að þá setjum við inn bara breytinguna og uppfærum áallun í viðauka og þá verður til viðauki fyrir þessari breytingu sem að síðan er þá uppfærður í fjárhagsáallunina, viðauka áallunina þar séðan. Og síðan eru afreita millifærslur, þannig að 2018 og þá eru bara afreitar millifærslur frá 2017 og síðan gerðar þá breytingar ef að þurfa þykir út frá því. Nú þegar maður byrjar á þessari vinnu, þetta er eins og segir, talfært margar færslur, mismunandi hvað menn eru með mikinn og flókinn rekstur, að þá er þetta að vinna inn millifærslurnar frá fjárhagshreyfingum og eða út frá fyrri áætlun. Það gefur manni svona nokkurn veginn start á því og spara mikla vinnu í upphafi að koma millifærslunum í gott lag. Nú síðan það sem er hér framkvæmdir og eignabreytingar. Hérna eru þá skilgreindar allar fjárfestingarnar sem á að ráðast í á árinu og hér er svona heildartalan og svo getur þá verið hérna sundurliðunin ef að þetta er á fleiri en eina deild fleiri en eina fjárhagslykil að þá er þetta sundurliða hlutina hér hér er þetta að segja þá verkefniskvóti eða verkefni eftir hvað menn vilja gera í sambandi við eftir fylgni með fjárhagsáætluninni hérna er þá áætlana dagsetning og hér og síðan upphæð nú framlag ríkisins ef þetta er þannig framkvæmt og síðan ef menn vilja eða ætla að afskrifa eignina sem að verðu til við fjárfestingunni á árinu þá er þetta bæta henni við hér þannig að hún kom inn í fjárhagsáætlunina sem slíka. Síðan eru aðgerðirnar hér og þá er hér aðgerði sem að keyra sem sé að bóka áætlaðar afskriftir eignakerfis í fjárhagsáætlun og þá er farið í gegnum eignakerfis uppsetninguna þar og það er eignir sem eru í eignakerfinu og það eru búna til afskriftar tölur fyrir hérna afskriftunar í fjárhagsáætlun. Einnig ef að fólk skilgreinir innri leiguna í eignakerfinu og þá er þetta að vinna inn innri leiguna beint inn í fjárhagsáætlun með þessari kjærslu hér. Og síðan þegar allt er til allt komið að þá hérna þá hérna eru sem sé færslur bókaðar inn í fjárhagsáætlun. Hérna sjáum við eitt sem að þarf þá vantlega að gera, það eru þá eignir sem eru ekki komnar í eignakerfið. Því að þessu tímapunktir ára ekki liðið og flestir eru að bóka inn eignir
í árslok eða eftir ári líkur að þá hér möguleiki á að setja inn afskriftir af eignum sem eru í framkvæmt eða ný lokið við framkvæmt og eru ekki komnar inn í eignakerfið. Nú, síðan þetta náttúrulega afreita fyrri hérna framkvæmda áallun og síðan bara breyta og laga. Oft eru svipuð verk ár eftir ár. Og síðan það efna á sjóströmi og síðan hér hægt að hérna vinnu komum því að vinnu skrá, skjal það sem að sótt eru allar fjárhagsfærslur sem eru á framkvæmdalyklana og þær unnar frekar farið yfir að sem sé verkefniskvótar eða verknúmer og þessi hlutur sé allt rétt skráðir og hvort að sem sé hafi ekki nokkuð verið óvart flutt inn á þessa fjárhagslykla og síðan hægt að vinna þeir sem eru með sem sé ofanflóðsjóð eða hafnardót að þá hægt að vera með sem sé hlut ríkisins og fylgjast með að það sé verið að senda alla reikninga sem eiga að koma til endurgreiðslu á að þeir séu örugglega settir og farðir inn í gegn. Hérna greinilega notað mest verknúmer við eftirlit með framkvæmda áætluninni en ég segi það nú síðan ef að gleymist að merkja eða breyta merkingum og síðan þá að það uppfæra eða breyta fjárhagsfærslunum hvað var þar sem sé líklun á verkefni eða verknúmer. Og síðan verður hægt, það nú ekki komið ennþá, verður þetta fá út svona skýrslur stöðu á framkvæmda áætlun, hvað búið, hvað mikið eftir og svo framvegis. Nóg verk framkvæmdunnar. Síðan eru það, sem sé þriðja meginstoðan hér, er þá skuldir og afborganir. Og hérna kom því að kerfi eða mynd sem að í raun og veru er hægt að sækja stöðu lána samkvæmt skuldabréfakerfinu en fyrst þarf að fara og áætla gengisvísitölurnar eða gengi á vísitölunum miðað við árslok álagning, nei, áætlunar ársins og síðan þá keyrir þessi keyrsla og þá fer hún og nær uppreiknar og nær í stöður á lánum afborganir vexti og verðbólgu inn í þessa mynd hér og á bak við þetta eru kannski þetta bara eitt lán hérna eru öll bréfin gjalddagarnir sem eru ræðir og upphæðir Svo að sama þetta þarf að skoða varandi vaxta útreikningin og verðbóta útreikningin. Þannig að það þetta svona fara og valið þér að skoða útreikning og forsendur. Og síðan síðan eru sem sé
afborganir og næsta árs afborganir líka fyrir hvert skipti og síðan ef að áætluð ný lántaka að þá fari hér og sett inn ný langtímalán eða skammtímalán og sett inn allt það og þar eins og reyndar í fjárfestingunum sem að ég kannski gerði ekki og það þessi greiðsludreifing að þegar nýgi lánis þá þetta að segja hvenar menn vilja eða áætla að komi inn greiðslur vegna lánsins og það bara dagsetning og upphæð mjög einfalt þannig að og það svona fyrir sem sé greiðslu á allum sem við tölum kannski aðeins betur og eftir öðru leiti bara sækja stöðurlana og síðan bara uppfæra færslur í fjárhúsallum þegar menn svona búin að fara yfir og skoða og hérna þá samtölunar fyrir þetta heldina hér bæði eignabréf og skuldabréf og svo getur maður svo skoða þykkur lagi. Nú, núna hefur komin dálítið langt í fjárhagsáætluninni. Vinnubækurnar komnar, þá förum við bara og fókum þær inn, þetta komið og þá nánast rekstrar áætlunin komin. Og hún þá hér og hérna getum við þá farið að skoða rekstra áallunina og hérna og gera samantektir og aðra slíka hluti sem að við fórum yfir hérna fyrir stuttu þau fórum yfir í rekstur uppgjörið og hérna þetta fá út sem sé fjár áallunar rekstarreikning og hérna rekstarreikning yfirlit setja það í Excel og svo framvegis og framvegis. Við fórum þetta í þetta daldið þinnalt, þannig að ég ætla ekki að eyða tíma kannski í það núna. En hérna getum við séð þessa hluti og lagt fram sem sé rekstarreikning og rekstaryfirlit og svo framvegis. Nú varðandi efnahag og þá það svona útlitið á efnahagnum hér í raun og veru að upprekna efnahag á sjóðstreymi og þá fer kerfið og sækir upplýsingarnar í fjárhagsáætlunina og í hérna framkvæmda áætlunin og skuldabréfin og allt það og hleður þessu inn hér samkvæmt uppsetningunni sem við kíktum á áðan en til að byrja á efnahagsáætluninni að þá í raun og veru ferlið þannig að menn búa til ákveðin grunn og sem sé grunngögn efnahags og hér þetta nálgast sem sé út frá grunn fjárhagsáætluninni sem sé viðauka áætluninni sem ætti að vera góð ef að menn hafa gert það en í upphafi þegar menn eru kannski með efnahagsáætlun að þá þetta nálgast stöðu í fjárhag með einhverja ákveðna dagsetningu
og eða farið í uppgjörskerfið og náði seinasta ársuppgjör. Og þá býr hún til grunn í fjárhags áætluninni. Í fjárhagsáætluninni hér og síðan er þá hægt að gera vinnubækur. Efnahagsvinnubækur, það sem að menn er að vinna með grunngögnin, að segja stöðuna fyrsta. Og þegar hún er orðin rétt og stemmir, það verður náttúrulega áætluð staða vegna þess að árið er ekki búið. Þegar hún er tilbúin og þá koma inn breytingar á árinu sem eru þá sem sé fjárfestingarnar, breytingar á lánum og skuldabréfum og síðan þá áætlaða breytingar á sem viðskiptakröfum og öðrum þessum hlutum sem skila sér þá í einhverja stöðu á handbæru fé. Síðan þegar ársuppgjör er búið og þið eru komin með rétta upphafstöðu fyrir fyrsta, að þá er hægt að búa til úr viðauka áætlunni. Þá er þetta búa til viðauka búa til viðauka. Þetta er viðauka hér sem er já, fyrir ég að búa til viðauka í sjálfu sér sem að hérna sem er þá hérna í aðgerð sem segir að búa til efnahags viðauka útrústuði árslok. Þá er keyrður út inn í viðauka mismunin á áætlaðri upphafsstöðu fyrsta og raunverulegri upphafsstöðu fyrsta og síðan er það bókað inn í áætlunina. Þá erum við alltaf að leiðrétta stöðu efnahags með við ársreikninginn. Og já, síðan er þá þetta er þá sem sé áætlunin fyrir efnahaginn og svo er hér þá sjóðstreymis áætlun. Þannig að það er svona smá brekka að koma inn upphafsstöðum og upphafs efnahags og sjóðstreymis áætlun. En þegar það er komið og menn gera viðaukan alltaf þannig að þeir endi á núlli sem sé að þeir hefa bæði rekstur og síðan á móti koma þá efnahags þæslur, breytingar á eignum, breytingar á handbæru fé, breytingar á einhverju, að þá hérna að þá erum við með mjög góðan grunn og er nokkuð sjálfvirkt ár frá ári því að viðauka áætlunin er útgönguspáin og hún gefur okkur mjög raunsanna mynd af því sem er að gerast og síðan leiðréttum við alltaf upphafsstöðuna með ársreikningsniðurstöðunum. Nú, þá held ég að sé svona nokkurn veginn komin á
enda með þessu svona yfirlitskynningu og hérna kannski eitt þarna þessi greiðsluáætlun sem við tölum um að hér er þetta að gera greiðsluáætlun fyrir hérna árið og maður getur alltaf gert aftur og aftur hérna greiðsluáætlun því að svona forsendur breytast alltaf og þá getur maður alltaf gert aftur og aftur og til þess að svona sjá hvenar staðan verður óþægileg hvenar við þurfum að koma inn með lánin sem við ætlum að taka og svo frá þeim. En já, ég held að ég ætla nú ekki að hafa þetta mikið lengra en þetta en ég vona að því að við hérna fengið svona yfirlitsmynd yfir áætlanagerðina, hvað kerfið býður upp á varðandi áætlanagerð og vonandi hérna náið þið að nýta ykkur það. Einhverjar kannski spurningar? Ok, þá bara þakki ég fyrir mig og segjum þessu bara lokið.